O te le a poina o pa ia i a wai pele mama mai o e ia te au. E amuli o na tala whaala wali le upenga o tupu. O sa, o pa ia, o whai ngā, ma o wao tu whaitoa. A o si whaasawili le whaafonga a ngā Samoa. O te manatu o le ua tu mai langi le langa ali a tama whai ngā. O lele fo iwa mai o na sisi le langi le atu o le tautai mata pala. I le whaapolo ma le whaasangi e pei o na saunoa i ei sungai au na le atua i so se whata tapuai. Whaamalo whai o le whaiba. Ia o tau sunga au na le atua. Whaamalo fo le tapua i Samoa. Le taua fiafi o tamali i o Samoa. Taua fiafi o au awhatatala, ma palopalonga, ma matematenga. Taua fiafi manuia Samoa. Le asa salo na tolo o ke topas fulu male i valua whelua lima. Talofa lava. Le maota Samoa vi ingo le atua mana o nga masani. Tu sa o atu i Samoa nei. Le ata noa le tele sa Crichton ma le au nanga. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Le Grand Chief o Papua New Guinea. Le susunga le apostolo. Fo mai o le tula le tamau ainga. Fo mai o le polokiki. A o le fo mai fo o le tula fono. Taitai o le vaenga whaai e puipuia i ata o tangata Samoa. Sunga i atu i le e pawhatia lo wha e lua lupa soli ai lo fie ngā rumane mana na i oti ai ono dokta sa i lele malia le ngoi. Si mea tunu ma si mea ota e mawaile ata mai le hero nei Porkalame. Fio ngai le li whaipula o le tu malo whale ata tolu. Tō whale ala i le pule. Le a fionga i a whe pulea i matawheo tu puola le ala i manua le ala i au loto. Tu au pepe rimoni a yafi. Aso soifua maaso whailonga ino le mamadwa le atunu i whai ungo maasina taitasi. A o vi ingo le atua soifua i pe ona langina li tele o au whai pese mai Samoa. New Zealand ma au se talia. Whatailo whatuai au na tofio le atua i so se whata tapuai. De whawhea ngaingo le maot Samoa vi ingo le atua Reven e sau vi ena le ana ma le whaletua ia upulasi. A fionga i le aki e pikopo, fionga ia Mose se tui, fionga ia patele pa io le tu ai ngasa. Ma le mawalungo le kalesia katoliko, la wa fionga le presten o le kalesia mentatisi, ma le presten o le auso fe alufali, le nofo asea, susunga i tausi matanga luenga, le saufa inga tamama tina malo manu, me se le mawalungo le kalesia mentatisi, sunga le toi ina taitai o le kalesia metotisi Samoa so whaatasi. Revensione tau leota. Whaatalo whaitai fono le kalesia e whakasa. Le nofo ato i ina susunga i whawhea ngainga mane mawalunga o le kalesia e whakasa. Sunga toi ina o le kalesia la mo sato e fuata ina. Reven tele tau sanga pino no. Ma no so i fua manuia i au na ma. Whaletua o le ekalesia AOG le tu palangi ma Samoa. Whatalo whatu i lau susunga pasta. Whatili matulino si Samoa ma le whaletua. Visita whelava i Amosa ma le whaletua i awai tamasoali. Sanga le tuila epa ma le whaletua i awhai upu. Pasta i a kopolama ma ainga. Pasta tai, senior pasta tai aunga Frost. Ma le whaletua mafuta mai i Brisbane. Whatalo whale kalesia so fitu le tu palangi ma Samoa. Pasta ainu muli anga abi isama inaya ma le whaletua i a Saipeti o le kalesia Emmanuel. Kalesia o le aupa ia o aso e ngata ai lau sisunga le epikopo i a Sianava te vita kio a Sianava. Ma le whaletua i a Jacinta mafuta mai Wellington e New Zealand. Moli maua i ova le kalesia so whaatasi kanana fōu. O a umalava e ka Nazareta, o a umalava e ka lesia o ala atua i le tapua i ngā Samoa i le atua, whaamalo i atau sunga ngā lulu e mo le atua, ia me se foi le mawalunga o tau e ka lesia. Le sauwha i ngā tamama tina malo lo manu malo, o e Samoa i a sa le ngā su, o le taitai hao ia me se foi fita i tunga, ia o le ngā luenga tā la i e pe o na tō ngā lulu e ai, wa tō lo manu mai whaingata o le ngā luenga tā la i Reven Tavita Roma, ma le whalitua i ata i lua Roma ma lo le ngā lulu e. Reven Sava i loto ma le whalitua i a Berry se loto ma lo le ngā lulu e. Muri anga tele soti ma le whalitua i a Potafau le tina ma lo manu ma lo i a Pevi Tautua.
ma wasi aso fau mui longo tae au muripola leo sina si o tatou watu nuu malo le tatalo ia te o tau tamama tina matua malo fo i le tapuai e me se fo i latou e o lo mafatia pea i ngase o le tino i le tau mia i le falaefu ma le apurupulusia i tau fanga i so se maotanga so se lawa ai mai se tatono so se maota ngase o lo tau si ai le telo le soifua ngase le mamado le atunu tau ia ina i anga le leile atua lango maluina o tau ta o tonga tinga avea fo i tonga fitinga li i matama i tau si soifua wala le fa malolonga le atua i tau ngase ai avea musiko ne ala ata se fa fia loto ave ese ai lisiti nga mama fatianga le tino o lo tau whianga i ai pea. Mes fo isi o tātou watu no pele o Samoa o lo iai ainga wo mai masani. La wafionga i le ao mamanu o so tātou malo, la wafionga le tui a ana, tui male ali whano, ma le to aso ala uvi le lua malo masiofo. Le pa ia o ainga matama o tama ma ainga. Le uso ngā pule matu mua i tu au malata wa inga le tai ma le wa au fonoti. Ia me se tapua inga si o tātou motu mai sa ia sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa e lua. Le awhiwhio whaatu i to whale ula lau namta si ma upu ia te ole motu sa. O oe maltu la fono i la wafionga i le sao. Le o tasua tele, la wafionga fo i fui maono manuseni tu fele. Ma le fale tua le susunga ia su a Vivian Biffin tu fele. Manuia fo i whai ngā malolonga i California i Amerika. Ma waise si whaasiri ngā malosi mo o lua mātua. Fionga i taitai sili, taitai ele. Lau susunga tu le epa dokta sa ilele ma li ele ngoi ma le whaltua i a Jilen. Ma le mamanua tupu mai o le vaenga wha whai. Pui a i a tawa tangata Samoa. Mori fo i wha malo ma le whaaftai HRPP supporters. O le lango malo si nei po kalame le maot Samoa ovi i ngau le atua. La wafionga le professor to whamanino ai o le fōmai o le tamau a inga. Fionga le komiti tu mau le kalesia mentatisi le susunga le whailaunga whaamaoni o le tala le lei. Whaia o ngasini o le University Samoa professor Dr. Afualo luanga lau whaamoe tau loa manu wood sa lele tui tolovaa. Ma le whaletua ia Rosemary ma alo lava le ngā lulue. Le superhero le autostusi o le maenga whaapwhai le ala le pule. Fionga i leli i whai pule, tau whale ala le pule. Ia me se fo i so whaletua ia Sharon ma lo lava. Le tau tu atu no o professor le soifua ma lo loi na doctor le usa to le fo tu pai sa mauta ke naseri. Ma si o whaletua ma lo le tau tu atu no o. Ia me se tato lango ma lo si o nei po kalame. E lato e o lo sponsaina nei po kalame la wafionga lilo mai ava fotu wa manu. Ma se o whaletua ia baby fretten ma no fo alo ma futa mai Hawaii. Ma lo whaaftai. La wafionga li whaletua moli vui niko la wofo. Ma le no fo alo mai sini au se talia. Mes fo ila se sunga felice fiu se ni o tautolo. Ma se o whaletua ia Maria mai sini au se talia whaaftai le anga le nei po kalame. La wafionga le malu ma le whaletua ia whafangu le ala misa mai Melbourne. Ma lo whaaftai lango nei po kalame. Tupa i o le vaililingi mau moa nanu. Ma le whaletua ia Marina ma le nofo alo. Mai sini au se talia whaaftai le lango malo sini nei po kalame. Ia me se fo i le tumaita ia langi a ieng. Ia ma le tatou ofisa tu te tonu i Samoa nei. Ia whaaftai mo le tatou whaavanoi no maota malawa. Ia wal po kalame le maota Samoa vi i ngō le atua. Tai fo i taunga le mua le tatou po kalame i le tatou ofisa tu te tonu i Samoa nei. Ia e me se le tapua inga tamama tina matua leo sina si o tatou watunuu ma lo le tatalo. Whaaftai tapuai. Whaaftai e talo sanga moria i luma o le atua. A wase manuia o si o tatou watunuu o Samoa. Tuila e pawhai ai ma le whaletua i a maunga mū. Se umanu matamua whaalia ma le tausi a Jacinta. A lofi po le patu o ma Viena. Na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whaletua i a moananu. Ma lo lava le tatalo. Telesia se kolasiti kato o whaaftai tatalo. Whaaftai mo le lawino losalio i aso uma. Ma manatua ai por kalami al maot Samoa o vi i ngō le atua. A o lele matapula se umalo fereti funga ma futa mai Alaska.
aso vale whaalava au tio inu ese Paula Banks, mafuta mai Kalai State, sina lei Burton, le sina le avai, ma lota talo tina, Maria Akiau tuala Maria Blake Lock, mafuta mai Aukilani New Zealand, pepe si itia epa mafuta mai Melbourne, ngaluafi sau foi mafuta mai Aukilani Vila Wano, fai ufa mau moana ekeloma, Evo ayo faiva fo keti Samoa, Rosalia Mupopomila, mafuta mai Aukilani New Zealand, feile u telesia sanele afoa, mafuta mai moa, fa maloya te otauti na matuo nei Porkalame, tai fo ilang malosi la fionga tai sili, ai me se levai nga fa fai. Nga fo pula sa lua tele mos, ma le tausi a Susana malo, fa tai nga le langolango. Lau fili a rona fai ngafa ma le fale tua, le susunga ya to alima le ifi pope tua la tama le langi ma Julia. Mafuta mai Queenselani. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina, te o sa nele tunai ma to o mata nganu vao leota, manusina se te whanu. Tole a foa ma le a fionga ia matai a ti osa wha atonu ni umata matai a, e so ta iatu se aso neva ia so ta tau te whaiti le a fiafi, ia au le i tu va atu mo sini Australia lau. A fionga manusina se te whanu tole a foa me se fo ilo fionga matai a. Fasavanu liu, fasavanu ma faalongo felila, ma so lolo ane misa ma oli, fa muina le alali au wa amalita, se wa muli tui poloa ma to o amataio. Tapua i le fau ma pepa po ama yo lua ma stoia ina, papua di i Paulo Ioane ma akenese, moe ma lota ni elutito ma lua timu, faletangoa i Ferrani Swan ma feao, le ifi Ioane tu matabanga upu atu atabanga masunema, le musunga uta Brown ma Christina, lolo matawa ma Pauli ului, mga fosfulu, pali tele moang tuti apuna olo tango ma le faritua, se yuli ali ilangolango, fatia lofa povi, ma se yuli fali ula fatia lofa, tuala tau umale lua ale si o mulipola, si ilia tau taifa savalu o kene ma le lovi Burtis, ma tau tia sa ngala apelu se aso ma Celestina, tu au Pepe Josefa Setema ma Coleti, si one haitang, tau e tia tafu asu o maroini, su a pentito po a mai o tama, Stevie upati le lo minga, le fetalainga ya ulungia, Iero me malo la, bal soifua manuia, mafuta mai le malo tele o Amerika, King Solomona, ngaluma le mana tau faiula me King ile au Pepe, pe a foi mulipola, la faele mulipola, falana ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui maono ma Diane tu pa yo le vai lilingi fa sala fa ta po i kuka mes fo i se o faltua ia moana ma futa mai i foalu ngai savai ma sala fa ona sai tu fa na tu eti maulalo onsi fa longo lele Selina aling na hir sala kolkita tuala Veronica Asamiuk soloi ba fusuanga Petonia salele ma Julie, ma lola va yate otouti na mata feololo matina la haiti o tato Pokalame penko wongi loku penga. Mulipola mose ma Maria ulai fono i moana langa aia pele sauma. Ifo i manu mai le langi la pa kolisi leota ma le tausi. Fa au mutali elive ma le no foalo. Lusi pa utalo se walunga ma mali umai. Tawa fesili amitua na imalisi tupola perenise anau mamafa le vave ma Monica Paula Smith afa Malao Brown vaya ma Janet Langshu taula papa a matafa Yosefo Avito Masusana Piu Weaver o amai oe Piu ya me se fo ile le fau vatu ua ngaseata ma le falitua ya Lisa Sole Malapen ma futa mai Western Australia ta ateo fatia lofa mai nu woti unasa vai na lepa ke Charleston Kuka Mika mulipola ma Filomena nganga eolo toni taleni ma le falitua ma futa mai Western Australia le susunga ya tau malai ma falitua ya papa sama a fionga ya le au anai ma falitua ya Lina Tiuli falitua ya le ata tavale awelua buiva awelese ma vaya uma na mulau ulu ma le fionga ya tau wa le toa pele pesite tamasoni au muapita le au tutu manu lele ua tali ya oa vautu ua olo manu usini ma le falitua Dwayne so alo tia Robert Peterson
a fionga ia fonoti vitos malifaletua ia sausoo. Fionga ia su a sawasu a masene mafuta mai Wellington. Me se le fionga ia amitua na isimati ma se uo ia so ia kenese. Mahalo lava le ngalulue. Le mato e kalesia Katoliko sa moe Ruti Hill maltapua inga. Ila wafionga le faletua su a filigari. La faletua uli tavai. Uli filigari. Mahalo lava. Ia mes fo ili ngatali to fai le taulangi ropetis tueto le afoa ma le sapeta. Talainga li taula uniu ia ono fia na uma mana ia mala fionga ia sula desi male no foalo mahalo fa tai mo tapua inga tau manu pepeso po tafia mali itonga tuki mal faltua ia peka pa katonga tuki fa malo lava tapua ia mai se la wa fionga le sao sa mau le atinga ngai ono solita mali iti mani sa mau mai pest ia mai se o tau si am le male amio le ia mana ia male ahi ngali Whaftai lava mo mea uma lava, tai fo I mole lango malo si nei po kalame. Ia whaftai fo I mo tōna I matanga o whiele nei aso. Ia whamanuia le atua ia te o tau uma. Ta tonu ia levi inga leo le atua, tātou whilsipi ai fo I le nei tū lao le afi. Ina ua luas furuma le 5 minute, ua te ai nei le tū lai ono I Samoa nei, tu sa o atu ai tātou por kalame. Luas fuluma le 5 minute ua te ai nei le tu lai ono I sini au si Italia. Le tu lai ono I nei sa. Le tu lai ono I nei Samoa. Ia malo lava ia te otou. Le mafuta mai le tu la le fiafi.
I lunga le mātou api o fōlinga, ia le fo i mafuta mai tā ese e tuale, ia mālo lava. Pea fo i a Filomena Muripola, mālo. Ia pea fo i a Laimila, Heni Walese, le talenga le sunga fo i a le autupu e reu pena moa, whaafitai mafuta mai lunga le mātou api o fōlinga. Le sisunga le epikopo i a Sianava te vita ki o a Sianava, mafuta mai Wellington e New Zealand. Ma se inga fasi tuunga, ma lori so ifua maua le nei tūlale. A fiafi Rina and Lucky, ia whaafitai mafuta mai. Nonu pusaloa, ma lo pea fo ia kele au vale au sange, ia to o amatai o wha ma lo fetu au es mua, whaafitai lava le mafuta mai Willie Smith. Ma lo le so ifua manuia. Losa, ma lo lava Tina. A la taua, ia wha malo, ia te o tau ruta, whaafitai ruta rua manu vai, ia me se fo i timu au wa antito. A loi, ia whaafitai lava sa pati manuia fo i nei tū lau le fiafi, ia me se fo i le whalitua ia Sina Lei Burton, mafuta mai Kalaistete, ia ai o le autus tusi fo i o le mafutanga HRPP Kalaistete. Pesi tuala, ia whaamalo, whaafitai, Josa Leao, whaamalo lava ia te o tau le mafuta mai Moana, Taumasina, mafuta mai Alaska, ia whaafitai fo i whaamanuia mai, ma tapua i mai tātou por kalame nei. Lea ua mafuta atu ma le fionga i le tapa au whaasina ia to le afoa. Lea nganga whaaloalo e whaafeiloa i la ua fionga le tuia ana ave au malanga. Ta ma whaasausaua le tu malo. O le na tuina atu iai au le tonu mai pea. Whaululunga le ainga malosi, vane fo i lau whetalainga i le la ulu o le taulau niu. Ia ai o le presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa e Ruti Hill malo le. So i fo manuia to le fo, nei tula le fiafi? Maro forse i fo ma le langi mali. Ne fo i tula le fiafi le lofa ma le ngaleo tato tapau si le langi. Mo foi no fato lo la fio de ngana pa ia tato maftanga i nu le ngata foi le tu langa foi sa fia tato waso ne yaso ia le fo le tua fata nuina le wa pa vai tu foi sulo tino le o pong sa mai foi tato sa mo de le vi inga ma fa tai fe mai ya woni ngoto le lawa i te pe ai nu ma lo langi ma e fa fe lo ai fo i fa alo ia i lato o e o lo fai nei po kalame mo lato fili Awi ai no. Tanu lava ki tala ma pa lo. Tato te langona lava pe tu langa lava nei dai. E sa pe mala mai nu. Te mi fuina le pa pe na lava fitu inga. Pe talo lo ai lava fina ngaro o le tu i manela langi. Ya ai u lava vi inga ma fa tai de tu. Na ya na mo ti a polo de tu ba. I tu yo i pa pe na. Ya fa pe na so se me lava ino fu no po kalame. Ya ai vai. Ama dosi tato fatu tua. E te ia solo ia tu yo, mo te ava mo farte. Ia, fa felo ai foi tau po ne po kalame ia mau salafa le mafuta mai, fa pe foi Andra Lee, ia malo fa aftai futu malosi. Pe foi ia tu po Filippo fa aftai. Ia te otou ia le mafuta mai foi lungo tato. Ala ata pe foi ma Rina Malaki. Ya sua. Saua ya se bola palo pa pena na vai. Te lo ai. Ai fio me le fio te sidi va le ti tanu me le po kala masan. O fia la mai le te mio tanu mai te tonu Samone. E la ngona lava le pa i mai la nganga pa ia le tu. O te tani tonu lava o de te le o mafo fanga pasata. Sa ia la ngona fina le fa pe ai o to le foa mai nu e me tala de totala ai o le malosi le susulu watu le mana mala mai nu e fa pe nan fa mala mala mai nai te le me mai na te mi tau nu mai ma te mi nei o vata vai atu wa susulu watu le mana mala e vata vai foi na le fa tai foi ma awa kile ai foi mar susuru lo au lele ai nu te fa foi mana me na le piwa pa na le mai e fita no fili no nai tangata fina le nu pa na nai tangata fina le pa na le mai la pa tu wa kile ya mar susulo au lele o la wa fionga mamalu ko le fo ya woni le wo yo ya tu e fia fa felo ya tu le fionga ya sula Daisy M tonga tuki le fo mafuta mai ya fa time
alo faanga ia mai se fo tapuai ia o lo manuia lava eni moana afoa ia mis fo la fionga ia matai ati o sa fa atonu ni mata matai ia po la solulu pea e mawaise avanoa ia po la stofi ia tatu woi lo le ia le vai se fa le inga manga ia lava kauki kauki fa filo ia ma ai le tau taliwa tu fa inga malanga mo ile de foi fa felo e tu foi fa no me lo sto na matai ia malawali ia mansina ia e vita tu fo fanga ele avanoa le sto na ito le fo e ba pe mal aspirale malanga sma inga sia oh ia le sino ia te fa foi mal fam talanga du que si la fio e telefo ma na ia mo li fo fa malo mal fa tai au na le atua pe ona ma ua la mtanga tata pokalame ia mo le upu fola ni ne yaso tata tsonu foi ia wa matua tumu ma osa ia fa manianga fa le nganga sa fafanga ina fo i tato i so se fata tapua isa awai ne yaso ia le nei la aso telefo la unga le fionga ya pakele ai ma nei la unga le fionga ya patele ne yaso mo tatalo ele au noa le ngaduenga le fa ia tamama tina o e lo tapua ia fai volmonta sa movi inga o le tatalo ele au noa ia alfina ngano fo ile o le atua ya tato malava tatalo ele au no malatua ya le telefo o nele la unga le fionga ya patele ile sisi ilungo lima mose o le saonga la le na fa matala ne patele e ko le fosi le anga nge me o ki aporo e poko o la vai fa matala mai patele le sisi ilungo lima mose ia ole fianga ngana le na fa fa ye lunga pe ia lima o mose manu malo Israel tawa mameleka ia ke vai ko le fo waka mai lo ma fau ile me fo ile ngo fa makala o kakala mali ko le fo e fa mali ile fa fonga anga ama le maota la vosa movi ngole to ka ko pa anga awa vea kakala mali e mame wa ava ko kanga kama fai wa pese me mo ole me la telefone ia o kala mali makaulia foi le ngo fa makala i o le no ku sa mo le sisi inga lungo ni mo o mose va longo ku ia arona wa ka usa un mangong yo di ma kamo mai le o le meanga wa alu ia lo ma fa wana le fenga ti apolo telefone ai wi le o le wingal fam talanga o le fia memorial fa tai le ngata le fionga ya patele sa tata fa longo ni ya so telefone ia au na tofia le atua ai me se foi fai la unga fa maoni o tala le o ila to o lo soani ile la unga ina le fiong pa ia le atua ni so telefone ona te le lo so fa le fionga ya patele patele lo fa io wala val pa kele ya patele lo fa mo foi de pinale de de tangarenga le susema yo nala ia no te le lo so fa patele almena mai ia tia ile lot o ma fa fa tala ne fa mai o ma fa fa le po fieni fan sa vuina po fieni me fa manongi wala wo lo ta lo ma fa le lo ta de wo lo sui le o ta fa yo no ma fa ne ya fa pero la idea o le nganga fia o le momolinga mai o fia ta mo foi te do e fio me foi le fio te sili ona fa la tele del fia tu sa mo tu fai tau foi de carecia ka koliko de ne foi yaso pero mena no poema e mo ia la mo fa no pena sa no a pena nganga finale sa no nga fai fia nei por esta lama e fa pea finale di liu ngol venga ile tatalo nga liela wani ngol venga di lei di liu di tatalo e le pai madonna na fata inga ina wa fio mai Yesu fe tu dono so wa tatalo le na fa autu ya finale no fe tu le o so Yesu e a ola to tatalo pena me de fina fa autu ile me lo tipo ya me ja na fa tu le Yesu ya mai na talo la wa nu ya fa do le tala pate le na lo mo se lo ma a tu le nu o le tu e la ia e foi mai mose ma meia wa ese me wele nu ole tu e vele tala pate le fa pena fo le Yesu na la Yesu te talo ai foi mai la mo moi ia na le na tu te talo ala tu mo moi le tana na le fiunga fina le pate le o te tawe e cha ina wa hola o taule la fina le nu ole tu
Ya, ona fe tu le mela si lunga a mos ya se yo la ngoto le la e umi rate ya le lunga la ni ma a mos wa umi rate wa ngasi fa mos ana lunga ni ma mos la na kilo mos ngo ku ali ma wa ngasi no winga la le mela ya na we fa nga ya fa sa ni te tala no ai no ai la fa nga ya nga ngole di ma dia la wa lunga la ni ma mos wa mo mia mo se so so wala na mena tu ta mo mo le wodi ya arona ma mai lo le ko fu la wa mo si tu ya wo uli mo se ka filu ya o le so so ni na na o le na po le so o lunga a mo se man ma lo ya tara na pate di lo tu ko se ma ya a yesu e lunga te mi le se sengala wa hoku ku ili mo Yesu. Ele se si na soani fai anga te mi na sa wa Yesu te mi na mafatia so la mona na so tangata na rata a pera mele awe o lima Yesu lo lunga matato no ngo vinga o mo se na tasi da so pa lo lima a Yesu le o na lima Yesu al fa la vela ku era va nga le lima Yesu mo tato ma wala itato to manato ola la bo man maro Yesu o to e tu Yesu no ngo vinga le tato te ola ma soifua le la langi man malo le fa pe tato te tata ia pe o le mea ngana no pu e mai au fang so so ia mo ka ai fa so so le fini le ka mo so ya to me manongi le dei no mai fole ti ti ya au Yesu le dunga pe tu danga nai nu e da talia tu foi tu ma ne no fa so after foi bolo ma fa wele fa tawina fan so so ya wa fata nina ni mo se we dunga le man malo fo na no le tu ya ita to de ta to ni Christian but for love ma lo fa taito le fo ya te tonu fo i fa pena fo i langono le mamalo le tunu ya o esa awaya tu i fata faita ulanga ne yaso ya ma fa fonga fo ya ile moli mau tu spa ia ma le tala le yaso ya la to fo i la ele i maua se ava noa e awa ia tua i fata whaitauranga ia leo tau whaafonga mai nei aso ia ole tatalo, taua le tatalo ia e whapena o na whesosohani ai lesi ia masi itia atu i luma o le atua mana o ngā uma o tangata ia a mai se fo i tatou au mawai nei lau langi o te leo whaingtama te leo poponga o le vi inga la leo le atua ia mātou te asi atu ai a te otou. O e o loo mawhatia pia i ngase o le tino, i le tau mia i le whalaefu, i so se maota, so se lawa, mei se tatonu o maota ngase, i nei i Samoa nei, o New Zealand, o Amerika, tutuila, pango. Ia o fea se tafa o le lalolangi o loo tau mia ai le whalaefu ma le apulpulusia o tau whanga le mamalo le atunu ia tau ia na ia lango maluina i le atua o tau tonga tinga vele ia musika ne ia la ata e tau ave ese ai nisi tin ngā mawhatianga le loto ia tu sa o lo wanganga i le atua o i o le atua whaivavenga le atua o whaamalolonga le atua tali manao o le atua na te pui a te oi tu sapo le au ngase a sala moi luma o le atua e toe au mai le atua le mahalosi a te oi pese le mo otau Let me
So es fulu ma le 5 minute o na tale o le itu lai fitu I sini I Samoa nei. E tale itu lai fitu ia o le tato pokalame ma le fionga le taitasili pe o na masani ai. Fa malo fo ia ruta ma ngolua le fo mafuta mai. Pe fo ia silila bito ia fa malo lava ia te otau. Tail mafuta mai tato pokalame. Fo ia lupe lata, ia whaaftai, mafuta mai tātou po kalame nei tūla le fiafi. Ia awa tau te popole fua o tau I tala tangata la tau ia. Paulawa o le mea tāua, lea tau te sila mai, I le fionga le tapa au fasina, ia to le foa. Ia ai meise la ua fionga mamaru. Te doi ni, le mena e tene na whina le na diusua vai ai fofonga le whiri o lo. E pa sui si a fionga, e tu langa le iai. Moi foi, a ngā foi le tanuanga tamaitai mota. Ia o tu langa lava vai o tau, o le mana re tau tatalo, o le mana re tau tapua inga. E o tato upu o umantu lau pua tato upu e le pain tato sa vali siai. E au pea una tātou whamalosi e longo kupu e li I mamaru tātou atunu. E me se foi po kalame whangasoro tātou, o misia lama tātou maru whareanganga I nui tau whae vai aso lea. O no tūlanga foi le tau whatulanga le whaingo tātou po kalame nei. Ia leo tō vai atu nei. Leo a matan solo le lei. Nanga o le sau tātou insinia e whatuntonu tātou po kalame. Ia lea lau o insinia. Toi tau tala atu le temi lewa tasi e nu. E la lea tō vai mare so o latu. Ala tu los tem eu boto então ele olha tá uau a hora de ensinar e a pele lá no fim de ano a vida me dá o sono pô mo a se mai wa mai lá eu não telefone mas já faz tá família já show show te só não se tá só mai olha mas já faz tá vai esse meu outro e a família tá na meia oi le mele sa o longa oferta e ai o le whainga na mana mo meu pokalame. A fia mamono se tupe a sisi. Ia hana kone. Whawhakai fo ia ka ua su ei kupera u whai niusa. Ia whainga i o pokalame tātou nei sa oa. I whapena lava. E mana o loa e tele niau se leni i nā rwele o i e whai o pokalame. E no whai atu eni. E te vai pea, i ka ila. Le na no whautana mo mo whenai. Le whainga mene. A whai tātou te whawhila I le nganga pia I aso oma. A whai tātou te whangaina sa noanga ma te talanga Iesu. Me se to atasi po se to lua e iai foi mai. E tala noa I lona suafa. Wa whaarua nei na tala noa mela o se tea. O le whaatoru roa, le lau sa aungi atu loa e whai atu. E so whakua Kusa lau lo uso ngal whea lua ia ele a vea whakuaku. Longa vinga. Ma lo la vai lau talainga liu ngā tātou whātau langi. E whapena uma lava le mamadu le moto sa bovi ingo le tua ta māmu tina. Ai, o tātou. O tangata o le whātua tua. O tātou, o le tātou tāpenanga, e whai lawa tātou me le rei tātou. Tātou te lea ma ia fua le pola e mo te tua. Eise a, o le hao ngā whai mo mea whai te o ngai nu. E hao ngā whai mo mea e whātontonu wai. A le mea le tauna whai, tauna tātou wha malosi. O le winga nara whamatalanga. Wa lua nei wha me, wa me lo fionga. Le man, via whaftai. Ese meu tu, e whamitala mai lo laia. O le mea whala te leera uso, e tasi ala tali mai, ale alau mana pama. Te le pe le stanga ta wina, le whiwe whamanu lama. Alaia ia na nganga vina le kole, le nganga vina le ia toma. Se nunga lava e kāngo ia ao Iesu, tua tatun. Ia, o mapolea, bini me whala ni se tea. Ango, wamai oi, ale man ia whaftai. O whapea, waru whaadua, ia whape e koru loa, o li liua lona tau, ia ai tinga o whamai lehai. Milia tupea o le satata noa, wheatu se o awhine vai, o sa. O le tālonga le e tātou, o le tālonga o whauwhaunga, o le whai o tara sase, ma whai o tunanga whapena. O mea o malawa tātou te o inu, e tātou o le mea tunu, o fia fianga whaina le tunu, fia fia whaina le, e toa te ali atu tangata le lei,
nei lo tangata lea. O le tō tene whai nā na mamaru le tū, la tō te tāpua ia tangata le lei. A whai ala te le lei enu. O nei a te ole atu. Maria la. A whai ala te alu e lafi min pa se se whawhonga le tū. O lai a satan. O le whaamani no ina nā enu i tato wō maramalama. O le mena lea. A whai e se tangata o lo whapena. Na e lora le, o satani nā enu. E tini tau ftu ese i ngō satani. Na lo vai atu lava e le o mriki po fa fo satani na. Ai vai atu tangata wa fain fam talanga fina le su enya tupe. Ma maru le tunu. O satani na. O tangata fau. O le tato ti lunga i te minei nu de le onga. O me sini no fa tai. Ba be na mara mara le tunu. Ba. Ya no tato tu langa fina. La fa pese fina fem. Tu lo tu. Ma mo le foi alo faanga ya lupe lata ma futa mai fa pe foi ya ta penga tu mama pa tai keneti upeli fa pe foi fetu ole apai sale sulu ma lo lava ya te oto ya sa le lava entradi afkai lava ya mo ana tau mesina fa tai fa pe foi ya sing Fred and Colette Chanki tai ma futa mai ya pe foi faltua ya va ya uma va welese whaatai ia te o te umalawa ni mafuta mai vai. Ia, o walu nga ngafi. Walu nga ngafi whaakau mase mako ko ngā. Ia, o walu lea o pusai, mata pusai sa. Ia, o lai, i kele mako lupe ngā mai a sa mau. O mako moa fo ia, moa sa moa, mai a sa mau. Ia, o mato wia. O mako pusa moa e lua sa whaatau. Ia ma kile a fo i o ngā sala i kongo le pusais. Ia o fo ia mal mako sais tu. Mako sais tu la ia sa au mai i lo tafanga ia le fionga ia sitangata. Ia le fionga ia sitangata. Ia o le ainga tonu lea fa sanga te pa fatsina ia te le fo. Nga mai ai la ni mato sais tu lea i lona ainga sa mo angutitia. Ia ma foi le fionga ia si tangata ia o la lai tonu uma pusa aisa na mea uma awa pea o ke adu e mesima ko fasipo masima e mai fly foi le o ka fi ai foi fasipo masima se vai ane foi fa fonga mai mano le tunu ia awa e fa pea ia mo meo fasipo fa ko fua mai e lua se funu ma le valu ta la le kilo ia famatio ia fua mai loa e lua mea whaapea e sau e ono se funu ma le valu ka la whairo ma le mamisa ma le whakaolo whairo ma le mamisa ma le whakaolo lua ongo se funu ma le valu inge ka mai mea e mo ia whaapea ai la witi waka makua ia o sau loa o sau ia Frankie lava i vai tele sau ia Frankie i vai tele ko er foi ko e fua mai a me nge e lua langa lo ke fi ai fas pon masima se vai ane fa fonga mai le malo le tino e mai foi o le mea lava na tasi ai la ia mo la to foi o la to fas povi foi e fa ngal supo e se fulu lima ta la kamanga o fa kelo ia ku loa ko fa spon masima e siri e pe wa me fa causa o paelo ngai lo le mai o ngai ia ai fu mai lo la ai la valai e sila mai ia ai a wa lele aku se manu voi lele nga ile a fionga di sa o ia sa ma fi ai fa spon masima le auskadia le nga sa o ai le afori ele a forte acabou de fazer por máximo ele passava no wala ele tu pe fata o pau o te muse fata não quero para coupe ok ingo e kawo me ok ingo e kawo le olo o que lo fal coupe e a saulo mama ia ke wo ngangi o ko se mako wi po fas por máximo nga mai o ya sama e o kala ku nga le taunga tau so ifuanga nei enu e ta walo sa ma ave falanginga sa la fionga sa e se le taunga tau so e fai la fu amatalanga e o la avangi ai la ka ka ke sa mai o australia mane mamalo le atu no en no fo nei le fai nga luenga tu ai e fai nga luenga wai mo ya alai mautino ai mawal tutongi le si vai aso po lua vai aso
a o lātou la ia i le whaingaruenga. A le ai la situ pe la fo mai a inga la e atu no mamau i New Zealand, ma Australia, ma Amerika. Na winga, ia e ngā o, o le te lea i o le fuata uru. Wa te lea i fo le mea mata o ta ngofia le mea mata fo ia i le. A on fa lave lave. E le mawangi kupe fa ata wai nei mea. Ia, wa momo e solo ia le awara kele le au fa akau mea mata la tauma. Ia a o kau fo i lao o mea fo ia fo ala au fai supo. Oko. O le mea le i la ua uia i loto le foa. Sa le i fa apea le tau o le soifuanga i aso. Mana ia pe a fio mai le fionga le teita i siri se ofisiri i ai. Mataria mo mapatata no Professor Dr. Pule la sto tonight. Ai pe o tulanga le nei i le baai ma le fa foina. Mo mia i lava le to mai le tangata o ina le tamao ai. Me se lava tulanga le wai ai. I la mava ai ai. Pre mane ai no te la tulava e sang le mua ma le tinu ne va pena foiona. Ia se swinga foina te pe pa la me la te loa. O lai fina de o lai struggle la to i le tau le tau i o mea ai. Ia o te loa o ani tupe mo i la to whātaunga i e whai e te tongi e le pao tongi e pinsino tā bale e tongi i mo mi whapena ao le tau ale te tau noa mai ai. Pe o i lea i eila whai na tele la. Ia nena mo tato wa ai e peno sau no fo ia le tato pokalame i la sotona. Ia ua le totongia, ua le totongia tangata whenā le whengaunga kukaina me ai peo nara whea pene. Mo ala mea whenai whatau no e pera le pāo me whapena. Kia, elau whiki kilo mai kai o fōringa au lei. Ia le tau whatu whamatalanga whenenu u, e pisa le tūlanga leo te tau mwhai atua, e whamatala atu. Ia malamnama whenanga lewa tai nei. Mālia la. Ia le tau tūlanga whenale la tababa ai e. E ora fia sa mo. E oi. Te mul mawina au ia to se mea te alu e o fia si o tatua tunu. Ai ai ale mea nei ai. Ana wha apea la ai nuu ai tu lai mai pole mea ne na fuafua i le HPP. Ma te tali tonu wa sili atu le fia le tunu. O le misteri o lilo ne na o lo whapena na na ina. E re tatau o na ina mena e mo mia le haro sa mo na ngai tumu. A whaia fia tangata i Australia tu langa le iai temine. Mani usila, whapena whitato i nei sa mo. Pa wale se senga le iai. E le o mana malama le atunu, e tele whamunianga i wabisi. Le ala tonu wale na e ma fuai, tato fina wina. Se ei manuia le no batu. Malia la. Ei manuia e ati lena le. E ate whapea fui la, tele o wharaplawe le tupu meinu. E fua o mana watulanga le. Wai ei fui mea wata pa ai, ei fui taitai. Wale ta whea ngai puni men masande. Wale au te lenga na whamtalanga. E mo mia so soan. Malia la. Pero tu langa foi na e ta ua te rera wai ma le fiona te siri tato pokalame. O te siri ngia i tu langa ne. E mo moni fai se tala to le foa. E mo mua o e lo fa pena na ia le paa. Tato te whamtala ina. Pala ai au le atu tu lai mai. E fo foro fa fita awilia. Mon manuia o lato. Uma e mese tapo ino tato me fafo per tala le nu. Ia. E mo mori atu fo il whaftai tele la vai tato atu no i nei Samoa. Ia mo tō whaafonga mamau mai i Australia, whapea fo i New Zealand. Ia mes fo i le malo tele o Amerika ma Amerika Samoa. Ia o le file mui o Samoa ia. Ka ke longo fia ia o tangata ia o le e fia makamaka il pokalame ma o Samoa vi ingo le tu. Ia ka ke le iloanga i ka ngaka ia a whaifu tō whaafonga mai. Moli atu whaftaitele ia te oto. E wala au mai lava pe oa e la tau ta vale. Vai mai o le tate sa vale. Ia pe vai mai fo i le tate i tatono al whalo o loa. Ia e wala au mai lava. Malo tau sala. Ona uloi. Malo tau sala. Ona uloi lea. Ia o paanga al maot sa movi ingo le atua. Moli e li wha malo ma le whaftai lava e. Ia te o tau uma lava ia o e o alala mpapa au nei se o tātou watunu wha apele o Samoa. Ia malo lava ia te o tau le ono sai. Tātou nufo ia o tau masani lava o tau ia so i fua i nei tātou watunu. Ia wha pēnā fo ia mātou pe a hasi mai. Ia e moni lava ino nofo mai lātu no. Ia ai sisi lava le whamalama mau tilo mai se o tātou nuu pele. Se o tātou watu nuu pele ia me se fo i o awhioanga. Ia e pei fo i ona so i fua mau lai nei atu nuu. Lea fo i wo
E o lava masia si mai, o masia si mai. Ia o le Samoa lava nei sa tātou iai, mai taimi sa tātou iai. E o le Samoa lea e whialofani o na tangata uma. Mo li ai le whaaftai tele ia te o tau. Ia tate le iwa ai lava i ni fōlinga. Fo ia e ese, pei fo i o le mea na o walua i sa vai. Ia o te momoli fo il whaaftai o te leiloa, wangalo na o fesili. Isi tina lea sa ia tausi. Lea sa ia tausi a te au. E sau mai i to ngā fuafua le tina. Sa ia tausi a te au lunga le waa. O au pau ana o lo vaivainga. O te matua i ke le mai lunga le waa pe a le leile mea o. Pe a whai e le tau. Ia moli atu lava fo il whaaftai si tina sia. Ia me se fo i siona lii. Ia tau mawhai lava e awane i o mai lunga le waa. Ia na matua i o le ui lava i na tau le mawhai no savari whafo lo ngingiva. Ia e whaaftai atu lava i a te o tau. Ia me se fo i le fionga fo il sa o ia. O fo i ia. Ia mele tau whai atu. Foi le pamitalanga tu sai ina le. Ia na fisili ia le tinale na tau sialo mai. Alo whai. O se whai tu o se whai. Ia o le nā. Ia tate muso. E tate muso e whaamatai. Ia o se uso la. Ia o lo uso aia ma losi aia ia mai lona o langa atoa. Lo uso. Ia ua fesili. Lea i o. Ia ua fesili nei la ia sitina i se uso wau. Kunge se uso ia o lana ato o la wato. Ia mamakanga pepanga avako ma oso mo me o pusa ulam tunang. Ia ua fesili nei la ia si tinana tau si ate au lungole. Ua fai ia se uso. O se fale tuo, se fai pule, po se minsta, ia lo. Ia e whaaftai tele lava, ia te otina, ia fai o e oio uso, van foio, fai foio e sila mai, ia whamanmia tele le atua, ia te oi, e le ngalo lava oi, ia o talo, pe a fai o talo, i whamanmia i uso, ia o e anga le lei mai, whaaftai ia te oto uma, ia me se foi ia tangoai, fionga fo le sao ia tangoai, ia mor sosoani mai, tu sai foi mai wha moe moe na a fio mai ai foi la fionga te pau whaasina nei, ia ona o mea lava tau le latou a inga, mata afa, ia po le tau sa ilia foi o se, o le afa anofo tupu i le stu tama ainga. A lea fo ia whaasino manga, mo le toi whaatai tau sosoani mai, tu sai mai po kalame na au mai ai, mo le atu fo i le whaamalo le fionga ia le otalisi pētaia, ia le fo mafuta mai tato po kalame nei tula le a fiafi, a me se fo i e vile Solomona, ia whaamalo atu lava ia te otau, ia pe lava ona, pe foi Manuele Green, ia pe lava ona o fai atu ia te otau, a watau te amana ia le pola mo tuitua, a siata ki tiona, ia whaaftai, pe a foi faltua ia le ata tavale, ia whaaftai ia te otau, mafuta mai, Michael Pelenato, ia whaaftai lava ia te otau, mafuta mai pea i lungo le tātou pokalame, ia a o whaataalia i le fionga taitaisili. Le fionga taitaisili, ia o lae, e a fio atu i tua, lato a inga i tua, ia mo, o lato fo ia a taltalanga whaale a inga, ia na fio mai fo i lea a wala na pokalame e masani ai, ia le tātou hero, ia lea watu i ai lea sotofi, ia tātou te mafuta ai ma le superhero le tātou pokalame, ia e sui ai tātou pokalame lea o le foi. Ia o le soifua malolo ina, ia se i tau nuu le atu ina, ia o na toi a mata foi lea o tātou pokalame lea o le soifua malolo ina, vai o le alofa a le ifi mafuta mai pango i Amerika Samoa, wha malo foi wha pia foi a se singa mao, ia wa wha malo lava ia te o tau telefon. I pelanga na te tonu ia te loa leo wa fio mai le fio te sidi. Ia la amatu se tatou i ingole le tuainu, ia sa ta pena mara fio te sidi lewa fio mai, a mau mai sai Samoa i ingole o le tuainu.
Se fulu minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au sole ngalo se lava I singi au se kalia ia se fulu minute ua te ai nei le tu lai fitu I Samoa nei fa malo lava ia te otou ia le tapu ai mai tatou pokalame ia o le vi inga o le atua sa o tau fa fonga mai ai langina le au fai pese o le ola toi fuata ina mai Samoa pe ona o tau sila ia mamai moa mai ai nei tula o le afiafi ia o le alofa lavana o le atua e le mafatua o ia lona alofa malona ngalele sai leipo lona alofa malona ngalele ia o lea ua matou mafutatu ma le afioga taitaisili le Grand Chief o Papua New Guinea sunga i le apostolo fomaʻi o le tulafono fomaʻi o le polokiki ai o le fomaʻi foʻi o le tamao aiga taitai o le vaega faapufai puipuia ia taua tagata Samoa le susuga ia tu le epa auelua fatialofa lupe soli ai lolofia galuma le mana na ioti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi malo le folau manuia lau fionga taitai sili ia o fa malo fo i le tauatai malo le tautua atunu ia me se lava lau tautua i le atua e ala i le kalesia katoliko mai tisho ia fatalo fat fo i le tunu o fa fonfonga mai e wale walu atu Samonei le tatou polkalame fatalo fatuai e le paia fo i o Samoa o mata mai i tatou fatalanoga nei i latou fia malamalama foʻi ma taʻaupu esi ia ma latou foʻi i liu fia malamalama taʻatia ai pea ia tagata latou i le fia malamalama o le latou ale na natura ae a kaukala mai ngai pei ua paʻu mai le lagi i le kele o le leiloa pauale mea au te talanoa atui e tulaga tamao aiga o Samoa ia mai se foʻi ia le atinaa o Samoa talu ona tulaʻi mai le HRPP malie lava ma le auala na faigofia ai ona malagatu tagata nei tatou fafo latou tonu aia ua toe tau ai maa mai ioi ua galo pena faapefea ona o atu i fafo Mariela. ia lava sa au tilitilo ua aso nei o faigofia na e nofo ma fau lava auata e o kilikilo aku i le atamatagā ua fau foʻi e latou e le aga loto ioi makaukia ia ma uai atu o foliga o aʻu lea u savalimai totonu le falepuipui faafeao mai e papalagi mo mea o leolea o papalagi e tasi ala utilitilo tu e iloa e pepelo ia o feo iegi leo leo papalagi igei i Samoa o le mele na iaso nei o le tele i o mea e sumfaina e fai e le computer malie la mai se o le nofo mo mai ata e fo isi ata matanga na o vai o mai o la te nofo mai pe o au tangata leanga fo i te nofo mai ma whana ma pulo tangata leanga me wo o iai
le matanga. Mali Ai la. man tu fo tanga ne e malai e me la tu. Io e. E la tu te le o i lo. O mele nga umai e la tu te whaia. E koe wha malai e le tua. Sa o le le. E koe wha ki e le tua mo meo. Wha salanga ia e la tu ne i winga leanga ia. Ia, e pea o pufo i maltu spai au le tali iai. Io e. No, ile. Au le tali iai. Lo lava le on sa i lo fio nga tata si. O le vaso nei fono il palmene. Ma o le voi la tapena foi matou foi pule e le tulanga fatala noi no le tala tupe. Le voi la mawele tunua le mfai mai ona lava mai il palmia. Ona lora winga e matu yale le ngas alo o afiai mal tulanga le vai ai al pale mio te le tunu te on failion tong fiti sei mai Mali la. le ai si fatina ngalwanga Mali la. le on tong fiti le ia on va tali mai ai le fatino ia ona tute pei ona feo solo ma fai la to campaign Mali la. fia mai te tai la tunu ne Mo ile. ia ale wala tapena ia le mato foi fa tu e fai pule mo se la to foi sao e fatala la fai nei Mali la. Mali la. ia ale aua tato falongolongo tulanga foi o lo vivesi ele fal mai ia ela to te pena ina ta mafa Mali la. talwai ona o fale tono la to tongi Mo. ia o me ia fa pena foi fale tono fala au ia o me ia di tau ona fa sa Mo ile. ma ele me fai foi na matu alo mai ai o me ia sa va ai ele minista ma le foi sa pure il fare mai matu tal no fala o tele tuai mele ole vatu au pisi nisi fai fatasi ma ngalwenga Mo ile. ele lana le vea le sa pure il fare mai ia le o to minista ne il fare mai ele mele ole faunga o me al fare mai ia na business ma kaunga kai ale o nanga ele se me ona me ele io ia mato mato fatal no fala o tele ia me ona sa tan fa sa ol malo Mali la. mele ole avatu business atangate tono ia no manele ua alu ma ia ilo malosi ma va ko ia ma me al malo ia al menale matu te matawina fenga malo lo yene ole fanga me al malo ia la to business ia la va pe fenela Mo ile. la le matu te fina weber Mali la. ele fi falongo ia ila to e manatu e matu te loto lenga Mo. Mo. a pawal mele matu te tala noi ia faila meton Mali la. Mali la. o le vo e te utala so al pa le mio la tu ulte mil nei faila meton Mo ile. e matu te longo lona Sama. finangalo al fa blave e se me finangalo ia
Ese me fai, ese sauna. Ele sabe Ele olai. Ma le to tele na le o e te milne. Mo ele. Ya te mai tele. E sauna ia fionga le tua ele olai. Ese tasio ta o pu foi do fion te sidi. Ia mana ia te paso atu nei. Ele atangata le e karesia foi o sisi mai atia. O leo tua mo se la to manga tele foi me tana no foi ta po kilometer. Ia ole mana lama o naso sulu mai foi le mana lama le nganga pa ia fa pena pa man no mai. O tata no mai atia fina to le fo o te fate ia. O te tu me na ia. Io mea te tupu, ia ai ngā foi le whaasoa mai foi le whiona te si. I wa tātou no mai, so whani e foi, vai deo se mea le a tātou opolonga e whapera wala, tau mai le swinga, e no whiona te si. Pio te tā pokalame foi, ne maa nei e, mana mlama le atu no, ai whaftai foi tū langa, o nei mea umalawa, o le maa nama ta, lo whiona te si, o le mena tū le. O le whawhita au ni le nei. O malos tele tupe o fasi se ia tangata la tunu nei e o foi ta yo no o le mele o le fanga le power o le ima fai pure o nisio no ta ofia ia molianga ia mawhaalala ai le tā ia e la tau e mai moli mau. O le mea monia, o le anganga whai pure tonu ai whai el merea. Ia wha wau pe whainga pio pio. Mo i le de. Ia wha tau, wha ngatu pe wha tau wai ia lato palot. O le ala le mea tupu. O na le whiriwhiri leo tangata le lei. Ai whiriwhiri tangata pi o e maua tupe. Mariela. O le whawhitawina le o mawai e tatai. Tatai o e kālesia, tatai o nup. A la le matiritila e a whionga le atua. E le whaitete mene o tupe o le mafuanga le o le teleo. O mea leanga uma leo langa le nei. Mo i le sanwa. Mo i e le mwhai o na nofo ai le vaenga le nei. Taltala nope ia i tūlanga i. Manira. Paftai bio tasinawa aina me sidi leo whaafonga o na a o loa se mea mana i o te fia la bato e sidi atu lau te sidi. Ia tūlanga o mana ia le fuma nam ta upu ia le foi wa tatia foi ia au la per tu la forno ia wa foi fanga so longo le famis longo le timine ia ngana va ia le tui if so swani foi ni manatu istangata ia sa ola to mena fe ele le se ia tati le pasa ore tu no ai batu ni laptaina ia va liu to fa ia le fanga so so fam ia tu langa le te vai tu le o fion te si de pio to sa boa ele a fa no tu foi Wah, lata ia poka la mena se tala le au wa to de fo ele te tu. Au te alu e se nei. Mai lo fale o te sawai ta porkalame. O sfurulua tatu ai le sfuruono le au malo stele le a New Zealand. Ia tatu wa le utale afa. Ia msara petu i titi te amata. Ia fai loa mai na po feo ia ide. Ia e whawhitaia ia alo le tātou tunu ne fwoi tama tam whai tau avel tātou ngoa awa le tasile mea tāua e wia ina le e tātou aua tui nei le lava tupe wha tupe ai ai o le ofo mai o tama ia tama whana o sa moi whafo e mai tau avele ngō Samoa. O se tu tau tele lea. Ai mai Samoa la tau lava. Awa e tūlo i luma.
a e ta alo ma ta ulo ingo lo ainga lo tama o lo tono o se mea mau e te lele te mita e fo Ma dia da. ua filifilia o e te ta alo molo o tunu Ma dia da. Sa no anglo film te si. ia ia me foi le na le no walu o ta longa foi le al Pasifika le sa fai nei Ma dia da. o le una ia o tātou tangata e o sa oe ta alo ma tau ave ia le ngolo atu Mo. ia sa pisa ia e matangale me lo to e alu e o matua e o kaminga o male o suru ko sanga o walu ai fai le mele ia ona o le tawana wino tātou tangata ia ko ngofo o le o fai mai sa mo ka Mo. fai ngofienga e alu kolengi mai alu ko avele le ngole atu ia le manga o ke sidia i kaka ia e so nga la fo mai upu a ta se la ko mea nga fai Io. ala se la ko mea nga fai mo sa mo ia ole pauale mele o pepelo ia mar kau fai ngal pauanga ole me kalingi ai kau faleanga ia ni me na o ia la tu matu Io. e o voi ia upu mo me o whanau tanga te whangai upu Ma dia da. ia o whanau o manu whelelei ia fo Ma foi fungo la. ia ta ma foi fungo la Ya le na ni fungo la, una bela tamo. Io na pe. Sa no lo fronte. ia mai foi le upu e loa le tamali i ona fua Maria la. e loa le tamali i ona fua ia Lo fronte te si. O to atende o tangata te tamo mo ai no uma po kala mene. Io tas na me na mai tawina na o famatana ndere fe po kala me. Bini mai. Ya o tadi lava o manuia faftai. o le tau al porkalamel nei o le lo loto me tala noi Maria. me au ngā mo Samoa Maria la. i lo tala noi ni mea leanga mea fau Mo idele. a lea kalango mo meo porkalame ma wai ma fofongo le Maria. ia mai se fo io ni so fionga le tu nei ma nei io tu se le so Mo idele. ai mai se fo ile ile tala fa to fo ile tatuli ile fa masino a mio pio Maria la. le a mio to ia o le la woti oiwa walo tu nel tinale tala no il fa masino le mola na mata e la bel fa masino e riesci a che si fece mere le mortinale al falo vela olo angale fai nge se me ngal fala vela au mal po ya que ya pela le al mano tu nato le famsino ole a fai ma fa la vea te le sau le po sau le po a me chama meu ko nga ki nga vo li le fai al famlienga se ilonga kali la ngam ka e malu fai kala ingol famsinga e le lan fa per famsinga e si liele le film ta potinale ma fa sao ingaia
Ai pila o le winga o le fata o tole a le li. O lo o le te talo fai pia. Te talo, san te talo. Fai pia e le li. Mo i le le. I maftianga me te manao iai. Ia, o le tali mai e le li. E le mele o te talo fai pia. Le winga o le tātou te talo pe le li. E te talo. E o an tali mai lo le li. Mariela. Ai mutua mo miala e sa mo te talo. Mena o te talo le teimi le dei. Ioi. E fo ai le tele o whawhita ulia e whawhenga i masamo. E ka kou ke pisa e le mele tu i le tua. Il te talo. Tu i le tua il te talo. Alu si o ka kou ka kaloe. O le turanga le leala tu lole i le whenga tuai. Ia, le me vole ana te talo i mose a tau. O kai mia kua i lima malo, i lunga lima, malo. I so la ero kai mi mo le na vai ku lunga lima ku i lalo. Fai inga i so la ero. Ia, le nga melo alonga. Alonga sos ma yo suafo. Ia ngaf so sangi le e ku lunga lima. Ko laki lai ki ma mo se ala po ai lunga me fai da bodi. Ya ai hoi la le launga al fai fiau. O le mele sa fai Yesu. Il te lo te. A le kakalo ala le fai so o Yesu ma apostolo talo le li. O le mea makau ki ai. E makwale i loa le o apostolo fai se te talo. Le lana sa la tautawana wai Yesu e o le te talo i lato. O le ako le lei o le tausanga. Fatua fai elo le aonga le a Yesu le a olo i el talo la le u fai ngol talo le li. Tausanga atoa. Ia na o olo la e mfamtala Yesu le wingol talo. Ma te mi uma e fai te talo le ma Yesu. O le teimi e fai te talo le ang. Upula Yesu ia na auso. O ia na apostolo. O na vala au lole o le atua. Angeru ma awane e toi pisa sesi. O na e fia te talo lea. Ia, e mantua le si me taua i. O le utau tonu mai a e Yesu upu e tau tatu talo. Upu fia eleli. Fia eleli i fia whalongolonga. Ma o le talenga fo eleli. O le ua atua umai ai i mea tātou te malana o iai. Le ua atua umai te talo leli. Taua i o le wheau le so. Ia, ai mesera e le vaenga fo i o le te talo leli. Whamangalo mai pe o na matou whamangalo i natu. Ia. O isi la tangata. Se vai e le mea kupu e le afo e le luafe e luasfu. Ai o mange, o la i kasi. Fai se au le cha pipi. E le se loto whamangalo. O le mela e o te atai. E whai nei le matatona e nei, ma ngele whafonga le maru le tinu.
ina sunga di te sidi. O akala. O vai atu le ata, o fai le ata. E vai o di mo le. Le handcuff mai o e le palang. E não termina vai atu le ata. E não palang ni va kore se dimba. E tato ele vai le ata le. No aula. Porque eu ka wi kai e nuia. Fama oi. E que aka le aka ko va clear. O no que aka palang ni de dimba le am. Mato dia foi eu te fai me ne ata. O lo mal venga pina le te spiega ta de. E a sabani mai non palang ni le o de si palang ni tu. Mo palang vai nele maru le tu mere to foi famtana. Che vai con schermo, un po' a correre di malpana. Cosa per fortuna, e se mi fa pipi dai, allo fondo lo sabani. Ma me ne fai lo funtana. Non è buono, vuoi mica la. Ma fa nelle. No, mi non mo qua mi sia o è cana, non ne perde già di so. O fai una ora tu ya, o foi ya. Au cana can ne fie o waka. Wala mo wena ko. Ja, ole si me. Ole ka kalkali ai. Ma ye lava. Ai kalo fai. Ai longo. Ai se fo ise. Ele me fai ngo moe. Fa faule mea. Fa faule mea, faule mea. Okay, kalongo aku ile. Whamasingonga fo i lea le whakaringe. O mga mori mau lea. Luaku o mga mori mau lea. A luaku lal ka mau ku e whai mori mau a wa whewhe mori mau. A mau la walu i oe. Sa iri le me topno. A i fo kai me e whai mori mau. Wali whaalongo aku i lea ngoango. O fesidi ia o makwa mawaila ko umange mai anga umal ka mau ku ia fau fefero e fai se moriba e ole la ka ko fakalia kai le for feferinga fefero se le malo fam talanga e ra me anga mo mai de la fiona foi os kalanga nge le nga ka foi la ka mo fkanga ki mo mare koko paia arka mafkanga e nan vaenga na kun ka ia fa mai li liwo nga venga ave matatalo e não fa pe ia na yesu ia no foto le talo no wa tu e foi mesu o la mo moele mo moele so pe na le mele tu pundi pe na sa no li liwo nga venga no vinga a e to anga lava te mafo fai o be e fai mo body de no vinga wa uma mene lei te fai e mo body de rota taro de pero nga fa vinga Che si le fia la telefone ma la fia nga tai si e le la so o Yesu o langa kali uma yo la mo boy a o fanga or ki apolo po fanga or nga ka fia ye umangi foi ka ko por karame o foi ka kipika ko wa ale mato foi no tala no mo foi le mele il si foi maul tatoli stella el tatoli al mele ole foi ole sacrifice al taulanga kele awala mo fucking right fucking o selenki failo taulanga fucking o yau kalenki fucking o kalsanga fucking o I momeo wa o titalo ora ngalo nga fo il titalo ia ole fucking o fo I momeo fakwanga me tau on fight el tangata mawelo la fabva Marieta ale la ka kalanga ngi matatu tau le tau upia l'apostolo o le talo fai pea pray unceasingly
O vanga umai le tātou ngā luenga. Maria da. Ngā luenga umai o le a foe o le. O mei o taulanga osi inu mo le atua. Ngā luenga parpatu tua. Whaalwhatu tua. O lola wenga. O i, o le mawai foe whamanianga. Man tua foi ia o isi upo Paulo. Tele me alofa a le atua. I tangata o isi. E a foi wa mai ia ile me alofa a le atua. I le tulango le laungaina o le tamai e launga ia. Le upo le di. Ia upo le atua. O lesi. Ua mai ia le atua le malo sim fai o na ia valo ia ia e perfecta i mea la tupu i le lumana o isi nā mea alo fa le atua valo ia mea la tupu i tangata lau tele o isi ua o mai le atua le tulanga le o staulanga e sala nalo fale tua ave ile ave tangata. A le mea ia le e avo e o le titala. E matua vo e tasile mea na moli ai e fo e le au falsaio Yesu. Wan soli e sapati. Mawane e mafua le mele o le whamalolo e Yesu tangata mama. Ia, e le lan wha manino Yesu o le sapati e mō le tangata, e le o tangata mō le sapati. Alona ngole me whaongale le tangata sapati. E te talola, e se... O le ngalua? O le ngalua. A voi la, le la e le o maramana mais. La e mai. O ele te whaingalua ngai la sapati. E lo walu, ku runga la wasini o pa ule lua. Ele o se son sapati le mele o le alu e te talo. Ele sa kalo arngalua. E yo le te manato e foi vai foi le tu malo foi le fio mai a parte le lu. O parte le lu na me le pa punga le ma fu ai fai mai. To le fo. O fa lo waso mo le di. Wa se me le te fai o fa mo le di. O to te le tangata e le o fa ina le lato waso mo le di. Ala ai o le ngalo. Ke loa lo fio le tisi. O nano fa vai ni le ta ua. Le aso me le fai le aso. O fa mo le. No mo ta lo a le o sa le. Yo. Ngala. Ya piu. Tu sol offering, o lofo. Yo. E tu sol le malawalu e velo. O vai e mantua fo i a e alue. Al tasile a fatonunga. Na fai e le tua. Iamos a fatulanga i. A fai fiosi il taulanga. Ma e alu le whakau se mi lupe po mi mamoe a veo se kaulanga. Ala le mele e a fo e whaunga. E le ngakarenga waku susungu. A e whavela mai si mea. E ai eile le o sikaulanga. E kausele o sikaulanga. E le fai fwa. Ala la eile. Le kaimenge. A whalonga mai si. Ua luaku ia trata fole le fai i se. Pakere se i evacuar kupele. E o sier kaulanga. Pene folinga mai ua whaakau. E lenga o le merga le kongo le. Nei ko kongo. E ke avea le kupe. E o sier kaulanga.
ole mea ngai o lai le avo i whaiau. Ole kope, e leo ko, ole ala voila le teimi lea sa o e voi e su ale e o se voi la kou kaulanga maunga makua. Ia o whakau le mamoe. Ave kope whakau le mamoe ave whaisi. Ma le po ta paso ade yo le mta po ma fuaina e fio mai tato pokalan. Tetas ola mo inkalesi fa mtalan belia. Langa le fio nga ya patele lui po le fio nga mo sunyolo lui te banga. What te ida o fai mai. E fia fela ia te wa te le masan tui. O le tana na tui ne vemeta. Telefon ka o ka ki ka va. Ma o le makiki. Mele me no sabe ta ia te. E ke adu oi pinale mafangele la yai ya e pinka kingal pio de adu ia e te fai ata kingali wo fai atu e fa manguia ia te oi ya mataria la fio foi tete si de carecia ya ia e mua e la que ki kofisio finale ma o la ko gela mo manginga fai le misar ka o ko inga fa pe medole o finale e ka ko malo e mta po telefone Pemedor ka kingat ya. E mata po telefone e be fi fa mata la. Ya. Ale do ale ka fa finga on fa mungyanga le fa mai pa ke du. Ole mena te ya. O fa pe ka ka no ka o ne mele ma ba fa ya ta le ko inga e fa ya mai le mele no sa ba. Ya me ese me to fa ko. O ki de loa confisio. Ya. Me to ina. O fia karangoa o ke le loa. Ai tu ni mea pa ke le loa. O ke sa ke fa maria ya kia. Mana venga leo te faya. Nga venga la yo vi ingo le tu. Ya, fa me tu ina te la tu yu. Ya na in fa yana nga fa mianga pia se nga la kinga o ke le loa pa le nga le no fa. Ya na mo le. Me le fia fa se mai pti o fa te ya te tu yu pa ai sa fa. O sa pa ta lu le. Le mena fe tu fa mtalanga. O ngā wenga, o le tatalu. Ia, e ui lewa la na o le loa whai se tala. Ai, sa o lava, o talu na ora, ke le loa kofisio. Ke le whaisi se whatai tai me, pe wha when kofisio. A o ta ua tu ina, le whai whamidang. Le anau te sa wa ia whape, ne lo whiong te siri. Mo ola i le tala inga le whai whiau, mo si neolo pā ke le lui. Ia, a whanonga ke le whai whiau. Tele pa ke le tu lai mai nga venga ona le fa au le pa te du e pe fa i o tu ai la o nga na pe fa so tu le tu mo le ki ya ar pa ke de foi le tu fa lo ngo le ma sa ne na sa no mo me to fa to anga lo fion te si ya le o ratu ia manginga venga ya sa o ia le mali o skoinga ya o avo sa kau au ia to filau para mia ia pine to wolo o pine to wolo ne la mata mai te mi mat para mia ia to filau ia to ala le pine le tulanga le fesi au le pitusili ona tia ele nganga lon la nga luenga o te mamala ia patele lui o le tangata ia tia o ke loki New Zealand au kilandi ai le va ai o tilo sikamai kwa ka e kalengo foi le fale no fatino la nga luenga ai wall ai fa palangi ma fai misiluki, fai paka. Ala fai mai nga leo kwa oi, ka mai nga fa. Ia ola makalo I fafo, o kalo New Zealand e a fo e me fai lu au lau kalo ele feu a ka konga o moe o kalo o a fo o kalo a New Zealand. So se la wa
ele le le fai o lo I. ya ai ngai au kilangi ko ola ole o ko fa i stoi na I. la la ma sanga ngo lo ku ma kalanga ia fora le maliu au fitu tonu a martai mino lo to New Zealand ya no le to au ia ile ia le fu'a fo i le tato malo Malo a. tanga vai ta uia i lona pusa maliu I. of so sani tala el malo ia i lato walo ia i lato ngā luenga Pa pistolo ia venga ati nae de na venga le tu tonu kadesia. Ya la fa se e la ta ua de na ngole no fa ta lim ta pulia. Ia te loa na mawai se sa nga lo fioma. Ia ale tala fa mama i la mo le mai au kuka fa mai. E kuka me ai. Ona o fa talanga fa pe. Wa fitu i le futa si vai aso. E le ni to tom. Ya ta ilo ia e pena tupule me lo fiona te sili o sili lava e ta tawana nama wa o leva na tu lai mai tai na tu. Ya ane tu. o ko ngā me fa pele se fa nga e fa ko kang kau I. e kong ka fi umang si me a fa ole fe o ka vale malo I. la me o le fa nga fa ile Como? e po ale me ka o fi si kupe vanga seria con ka wa ia I. ia te tongi o le o kukane a wātanga tama mai. Ngai lo le fio i solo o a fo i o... Kawale. O mings kai pensingi o kawale. I. A feo o le maua kupe fio i pensingi. Ma fere le iek i usila i konfitinga. I. A la mea o le maua i kupe e ka kongi ngi knaka. I. Ai mai se e la ikiri ngai o lako kongi. O la e a fo i e ka kaonga on ke ke. O la e la ko whanga o kausi. Kausi. E va pe ola aile e ka maki. Mo ini le. O le mokwa le alo lo fo i ko nga. Ai mai sa la le ming skale ku le mai nge fal mai. I. Sango fo nga ma nga whainga wha vai woki ako ai le. Ia le fal mai. O le yang koe wakule koe ki e lunga. Al kasi lea minska e le ka sa le ka kau on koe kuat falma. I. Pea le minska wa onga kamalonga a minska fa mai wa wa. I. Ya. Pe va. Pe va. Ya e vo e Leila Oni miska. I. Peda le mena na mafua iai. Ona le upu lea na mai whapitoa lava i le tupele lea tau whapea le emergency o mawhana mai whafose. Lea na mai sao a wā me i o tutongi mene. A le mo vai tu nei. I ule anu mena mai le tupe pe o esen pea mena. A le kamarfonu. Ai tau ano i so sanwanga nanga lea e. Pai nung pasiri whafonga anga o tapu ai. le mea ia le kuale kalwhengai. Le kalwhengai. A whai o lai wha aru kupe isi mea i le kaimene. I. O le mea le piko siri on kau. O mea ai e tangata i falma. Me ai. Ka mama. I. A le akau ke loe o fo i fuala au le shoki fuala au. I. O le mokua kele o mea whale kongu ia ue nei. Mo i le. O le mea fo i le ua tupu. I. Kele na ngā oi ngaka. Kele le makanga vana. E ia le mena li poti mai a te au le tai au nei. I. O le ka vale, o le sika vale. Sika mpupua ngā ku e koe luaku le anga le ka vale. E luaku, wakalai ia longa winga ua ke le vaveako. A le ku ka vale. A wakalai umanga ki o pa ue wha. O longa winga ua vaveako. I. A sola lor ka a wakalai ia mo meo ngaki foi. Mangu e anga se koe koe aku sa fai kula. E loko ka ki mai ka vale o lengi pa wanga o. Ale me volala nga a fai o fa fonga mai ang isi ka kalanga. I. Vai pa o ko ka vale.
Vai me ku e ka vale. Au nge a ko se kula o ku e luese. Wa makwa mawa e mele o ia sa mo ka mire nga o yo ka. Ka no fai. Le si dei ko nga o i le o. Wa le mai nge. E se mai si nga o ia makwa o ma upenga I whalolo. Ai me se foi mo me ai nga uanga e koe ku ngoi nga la ku maka. O ese mele o yel ka koku. Ai sue nga a kanga e sue kupe whakawai ia mo me o le esa. Ma lia lava. Ma los ke le esa. Ma los le esa. Ia po minga nga le esa o le fifi tangata wa ta ba ia tu lava I te tonu foi o whalo roa. Ia wala kua kangaka, nganga, ia mea alae, upula mai ia. Ale mafu anga melanga. O le koe kia kangaka. O le koe kia. A whai e kausolo mua ka I ale. O le kungu o nga Mo I le. O nga ave ia mea le kungu o whaunga lako ai. Ia o le koe kia. Le vape ai kakungu o le whakaika. A whai o la e pule alari a maka mai ai runga. E ka pengaka ma a fi avea ka vale ave. Avea ka vale. Ave whaunga pisikisa lako ai. Ai ka kukola ka whakaika. Lela, okay, musu au ia. Wai roka mo ia au sia soa. Ma ko foi o melga. E whailo I kairunga se ngā mia pipi. Ia e leise si lalo e koe a mia kongu. Whape whionga e fia mia kongu. Lai kausoro mo mai runga pipi. Mo, le. Ia, o mea ia le vai, o mea le te whamatala, o pia wale whiwhiwhi tangata. E ki ngā vai mai le kema, so te kaungari sia di ngā kū ko kongu, koe kū o kumisi ofu, koe sauro runga, kū ri whaaka. Desi mea ngā vai e, sa wā moko mar whakaoro. O mea le pena wamatalanga, ia o mea watu lai mai. O anga i o mea whapena, la au whasaina, whala au whasaina, mo le fefe tangata ia le frisa mo se ta se foi o tama ia no fuma si iso na ta poso na fine poso na ta di fai ia komi fa pe kumalo ia la fuba ai wa bi futu la fon ia na me ia va le bota pena ta to funtanga ia le fulanga ia to lo fiona te si las ba ai tu langa le va le bote ma wota ia pi e se futu finga le la wa le ai ratu le ia e so anima le Ele o fesili telefone fia. Si ia tu lau fionga tata si. Peo le asa o fina ngalo I le lau a mai tau atu fo isa unoa ngale fionga fo un mista tu pele o sa ununga na observe. Pe iu mika fo fa pea ua o se matati a fo le au tu pune ia sa mo kere kupa I fafu. O le asa sa unoa ngale o fionga. Nanga mo umal po kalame le son na fia tu a sa ununga le observe. Awa ngalo awa le. Kaunga whakorunga ke ngā kupe ia. Panga le kao fiel valele. Ma lia la. Anga le kao fiel valele m kao fiel mo ngā. Sa kaunga whakorunga ke ngā kupe ia. Ma lia la. O ke ngā kupe ia. Al kasi al mea ngā ia. Ngā le o kanga o ola. O oloa. E le la sia ngā o ngi kupe. Pe alengi olo. E o ka mai. A wai ka kaunga e ngi kupe ka o ka mai olo. A ngā kurola e sui I kupe ia. Mo, I le. Pa wanga le ngā kupe. Na o whaalongo I le po le lua tau sanga utuana. Po le ta whapea ia le fionga I le profesa ia Dr. Afualo. O na o whapea mai fo I la tau wasila I titi lungan ma walunga tupele. Pea o le testimony lua e polton. Ama mai lo le tala le profesa Afualo.
ana whaapela le te api pile o tūlai mai. Wata tau o na i lunga tupe pol tastes ma lima pol tastes ma fitu fo. Sa unoanga na ale a profesa afuano o le tupe wa tau na mawalunga. Waka o whakorunga te le. Whaataula le mo le i le tele o tangata e asiasi mai mo mai. Ia lea ka keiro. Kilo kan ka asiasi mai mo mai lawa ave umai. New Zealand, Fiji Airways, ia ma valele ale avo ia Australia. O meu kan kai mo ma fo fau. Ma viela. Fa ko fa se upu. O ili mala mala ki ngamea. Polisi mea. Sa ma funde fo ile i lungo pena te fai langi. Ile tunanga lea wa mendel fai nga maror sunga la uli mala to fai nga maror fas. Yo mai fa ngare pa ke ki finale ala fiunga ya fiame. Ya, ole pensa no fiame. An mena na vi. Pete tau no fa tai le ya fiame. Ma pa ke ki ale fai nga maror fiame. Ya le mo angale pa ke ki. Ya wa sa fa pela tu no ai a mai to tonu, a mai da to pa to sina ina. Me ina abilato. Ana ya me se mero pe te si. Ai de nango mato isa mato ia fa ma mole. Ai me se me. Ano mai fa nga me no mo vinga. Ya ta ilu ia. Na lo wa fiunga e na verto mai te mana mana. Ale me mo ya la sa fiame. Sa fiame. La ko pa ke kira. O kiri ro po le me sa fa ma fai. E fai se pa ke ki fa va. Ala waka o kol pak. Ya angala nga fo le ku ingi me ya ngi me nga. Ngala ko fola inga. O ku ya. Le ya ma se me. Ya ma se me. Ale ang fa mai se I o aku ko mo ki ma va vai. Ele ya se nga o pu fai. Ma ko fai lo. Ale voi la o suile. Wa voi la ngai poco che le calpe. Ele mau se kon. Ele mau se kon mang. Ia pia nai me nai wa ma foi na ta wa foi lo wo mai. Ia de la falta to frutanga. E tato malo, e la so lua lea. Ia. La so tau matemati lo fronte te zidi, pe se yo tu ye. Ia wa la eta auto tu la fono tu mau ka oko tu la fono le fanga solonga fo io fatal na ai pa wale me sa fai fasi sila mai o le fo umal kai mi fai el fono a foi mai pa le mia el kai mi kongo ngai fi a wai ya leu ka ko mawange ele me fainga sa kwa ma kelea Mariela ya le kulanga ya le me kon fai konfiki se I mai ale le konfikinga po a me kon fai ko asa le ai mo se mala perfecta ole la ko vai ngai fa wo winga ya el malo ele lei foi le ngai se ikilkilo ele ko ngo ka sa finga we mai ko Mariela ele lei foi le ku pese fai ala ko fo ya ole o mai ya mau e vai ya me ya va per moi la ave o fa pui e ala nga ya wa lu lima ka usanga o fa kalia polo ele vero o fa pui ala nga ya fai foi le e ala la ko e la ko kika o mai o mala e no fai kala ingo o ele fai palo ka le lua fe lo fukas o le me mo o mai lo ave lo o e fa pui
Ai mga ko sama ko ngau ko. Awa kere karikongo ko fo mal mamadu le atunu. Ah, lau fionga ni. Ele ai nu. Sa karikongo ke minga e de tatli taton tan. Ah, iyo, ina tai. Wole ko karikongo le atunu. O le ala wala langa mai fo ila e sa taton. O afe e fal pupu e kule. Ala te vai e tuai. Ala tu sin mai mo kamo aben varo. Ah. Pa persone. Ya ai ma no la vai lo fionga le te sili de lava ta pena foi o e me fa pele. Na langi mai ya. Ah. Masano o isi wa mari di wa di ba ai lo kanga o. Ya na wo maka mai la ko ngamba. Ale wo fal pui si ale fal pui. Roba pe. Mose, me se bo se o la ku fa. Saya ele fa moi boy. L'époque il il est nga molia le nga molia ma o mala maleala fa pela o nga le la ma wai ma o fele e o fi o kirkilo e fai lola ko a fo i unga le nga fai e kuri mau. Ai le ai se kai whakapura. Maria la. Ronga winga kuri mau e o il whawawau a menge. Malpal menge longa winga. O ele mwhaira a kuri lo mau. Ele mwhaira ma koe mai il palo ka klaikiki. Ele ranga mau e lo ave. Ele kula whonga. E anga saulola e. Whai mailwhea ingoa le whamasinonga. E le whapeanga whaiangi kuri e. E le se kai mi whamukai. E longa winga e kuri a whaawau se i o i le asu whamasiko. E se vai le vai o kaka. E a ngoforola e a ma whaile si mea. Ala akuri ma o amor kor kau sak. Le langa fai la ko yunga. Langa el kap le la wi el kapura. Ya ma ko ko ya fe. Ma le la. Le la ko nga so el mal fai yunga. Eri ai. Eri kal fianga el markula fo. Mal fa vai. Ya le langa ma ko ma ko mai ko kong. Ala sa ia nga nga fa penga o i le la. Fal pupu e mau. Ya. Ala kuri lo ya. Ya si fai pule ala. Wongo fo ma fa fa ku wa ia lo kio. Bo ile de. Ya. E mai ele amka. Foi ele. Avo e luai nga punga mai lunga. Iyo E luai nga punga mai lunga. Nga ia mako fo i suesueka. E afiai. Ya o koe lupe. Ma ya makama le o fo yo. ba ele. Le ai. O justa. Oi. Ya. Ko ni ai nu. Justa la o Chakapua. Ya ngo kala ngo foi lá. To susuru. Ya to solo. I sua fai e to. Ya kala ngo ele falakua o korupo. Ko solo ngo falakua le o ale li o le pe due pe koru. O kala ngo la le finger nga le loia. Le siko lua le. Maria kele ya le vanga ya. Pe kele nga la come va pena.
Ia. Ngala le ka o ko mai. A o ngoi e luanga. Nga masaudung. Masaudung. Sa ko la ngofo ia. I ko lua le linga. Ma le o ko suso. O le ala o mai ngai. O le a ke whaka. O le ala pe se i ngā awa ele lea ngā lea ngā maliu. Ea ma kele upu fo isa kako whalongo i ai. Mo i nene. Ea o lea ua whangasolo i a whamasinoka. Mo i nene. Ea a kongula maumesa kala whamasingonga ia ua whangasolo. O ngā lea ua mawai ia ia kamalo Samuel. Lea ngā alu whaina ngā mōri mau. El mōri mau la ngā lea e kurikuriro. Malia la. O lea la kau ke whakalinga ia la i lei unga. Po lea le kuranga lea awa lea e whanga solo a ia. E lei umala le whamasino. E le voi la o ka ko whalongo le lei. E mori mau ale li le o whipulea. E ke le voi le mau ngasunga nga masaunga ia whipulea. Se i ka ko whalongolongo pēr po. Mantua o le sunga ia po le ai lena finance nga whapea. Whina le ina ua whai atu whina le pula mau le whaini latu mori mau. Mai ana whapea se i tuu mai lo ia se whanuatia. Wha mori mau mai whina le Amerika Samoa. Wha mori mau. Pe ana tuu mai se whanua. E alo te loa e le pule loia pule o e pea whapea. E la umai au mon ma. O e te tōni a loia. Na tau le me te manao. Asa mai, ana le tau fia. Ai whāmon ma. Ai sefe lava. Tine no po saono whāno. Pena e tau while nei mai tau fia atu. Ai naso tas. Ala fo te loa. E ave mo moe moni mau se shaki mai fo lai tu. O fitoa mele ton. Ia wa mea ka karango ai. Pio mea ngā lea sa whasalo mo i pepa. Io e. Ia wa o lea ka ko karango ai i le wale si moso oi. Ton wa. I karango ngā fo ingo whasalo mo i pepa. A lea ka ki whakali le unga. Le unga. O le o inala i unga ia. Ia kia wa ia. O le ka ui a koa ia. Ia mōri mau i leo ki o kamale o. E o ngō maua ngā le sao. Malia la. Mkua o ngō maua ia ngā le sao. Wai o le whakatikari le ia isi mōri mau ia mōri mai. A me se foi mōri a ngā leo leo. E alea la e a fo i pe o le mea ki li e ala le ngā. Le ngā maa fo inga malepe le i al fast. Mo i le de. Wa whamasingo wa kongo ai. Lea wa mga oil pale mia. E alu pea ia le li leo pale mea ngei. E whawhianga i ma morianga ia leo leo. O le mela nga le ka whakali umai ai. Ia kia uia, e maua loa le mea. Wa uma. Ma lia la. Wa uma le. Ma a kong wai fo yo le a ma wai fo ise mapsanga o si a inga e ana le alo le lau kio. E maua le mapsanga. A lalawe iai le afo i le maso salonga.
ele o kaukala sa o ki ngale. Mali e la. Ele o kaukala sa. Le ki ngale ele a kokoa. Mali e la. Ala nga winga le mea. E kupe nga fakuia. Vape nga vo ila ele. Fale kua va ele. Ele o kaukala sa o fo i. Ke la ngai maua uma. Mali e la. Ia maka upui ai. Ma wa tau fo i ona le to e to soa i tua se fai ungo newi mta upu. Tari ngale mamalo le atu nu. Al kaua le... Oi a fa longo i oi a tali tonu. Al kaua le kule. Ia ka wai. Al kai o le i kule ngei. Le anga wa kua ia le ala kua ia koe whakasuma. Ioi. Whape o ke i loa. O ke i loa le o ke le kaukala. Mali e la. Le langa kau ke le ia kau le... Ia le whamasingonga ngei. Mali e la. E la lafi ai kua, la lafi ai kua. Ai le mea o ke popole ai. Ma o se mea whankake le ia kia. Le sakua inga maku ia whapenei. E whai i le mako waipule. Mali e la. Ala le kulanga i le kauvalea o le waipule o longa ainga a koa. Ioi. I le whaingo fia ke le kaka me o ngā kua inga. Le kulanga langa a fo i kawa ke le le va ve fai o whamsingonga. Mali e la. No, ile. Ya me sidi o masino fo. Ile o te mamau fo ile o pai ta waso fo ile pa moi moi. Ya a pe mo de fo fa tai lo fio te sin deva tele na tua ia. Ya ai ka we fo vina de pionate do se me. Ya de fo sa FC di fa iva. Ya suno vela. Sa we fa me de ase le se tan pa wan me dai le ya por la alta fa pe ai talang tamade ya fa pe vinate si de fio o ida o te tanto o lo tani mai de tua de umil tatalo Ma mori fo fa malo i le fai pule ia le ala le pule. Me se fo isi ona faltua ma le ai ngali ma le no fo alo. Ia me se le ai ngali e le se me fai ngo fie le atua inga. O le vai a kwai runga fasi o ki kangaka fasi o ki kukoli io atua ia na o mai le teimi o le la wele unga o masino se i lo ai po ai fasi o tangata lau fio te tanto ya o mo foi le mata ku ba bo ye fo ya na do ba ya tu ato to leia e wala ta ta mentini ya ma no le sa mo ndenia ya sorry o ma fiu e fa vai o te ma no si da vai ya no tangata ko kasi ase o kama efisi ya ala fsiri la fionga tai si ele ai la wale sa fa matala ina la o walu e fa ta me so fa spon masimo wa kwa la yela okupe au ma kwa yo ubika ka o fa spon o ko sa wale o pika ke ika e pe fa e o kala ngonga ele ai la sa o ko so angi le tu ngaile ele ka fa a ko i foi la lo le ka o so i fua wa le manga pepese le mamalo le tunu me le lua fe lua kasi le ka unga ka le o ma le fa nga malo le ko sa o le fa nga malo fo o le lava ya mo le malo le tunu le polonga le tamta E lua o whakwa. Au ngi koe ai pomi masina. Whakwa lua. E si ai pomi masima. Au lai ke algue whakaus pomi masima. E le whakamasi whasi pomi. Sa le fa Nga masima. role whakamasi masima e roi ia. Ale nga faz por masima mo ko ikaw nga ka lava me E so o foi masima ia. A pola nga le me. Whakamasi whasi pomi vo ili le.
mai lo le kakawa ka ko faspo e muringa e vo ele ma a ole kakawa ile a e ka rola e mai masi mai lo e vo ile ma ya mala e ke mai mo ye rola Malo lava. Le sua la fionga te sit. ya pero tasina vaina wa le fa fonga le tunu ya sa tau lava na ave fa mo moe toni nei tangata na sia ya ta ma fa le fa mai de fiu tali lo fiu te sili pa ma na le tulanga ya la fa mo lo mai a tonu i deva ya so to ton ava fe la per deva ya se le ton ya lo fiu te sili ele me faianga kongi le la i o ala ka ko faro no che lo mai pasi de paket ele lo po fele Atene Lopesa o ya tala fa salatu wa ile tongi fole le al malo. awo ye ka ka o ma ko ko kongi ko lo ya le wala ve o mai Kalo se fa. ka mi mo le o ko po se me va pe ya pe fole mai le mamla mai ele le ming ska ko Mano, ya, tato talo mo le fa msnoma, ya foi tato o tato yai te mi oni tulanga fa pende, mo li mawina mo tele tangata fa te tali ya mo fisi, ya ai wa we mo to fa te tali lo fonia le tua ya mo la tu na te mi, te fia fa no longo po la mo le mea. Ma dia la. Se wa fa ina se tato tulu, i le mta po fo fonga. ole ka punge se mka pu mau akili Ma dia la. tata uma ona tunu le se vanga nga nisi fo ele o fata wela to le tu le nei o le tu le me tai te il malo le finga palota ala mo lia in soltu la forno makuya Ma dia la. e a fo e makua mawa el mele ya tunu umal Pacific sa masani on tilo mai a sa mo o se tunu e vai e vai mai ai e a tunu umai il tausinga al file mo mai se le puinga mai soltu la fono Ma dia da. a o leo wa le menge o sili ako nga mkauki al mele wa isama pe e pe il soltu la fono pe wa a velo soltu la fono ma wala e che o ilunga il pune Mo che o ilunga il kaikainga o se mea mawa el makanga ngi mea Ma dia la. se luma Io. e tau anu whapea o se luma lea i kupu mai e o samo ia e latou tamari i ma pona o e nu uma ai me se tai o e kalesia e le tula i mai o se filifilinga ai filifilinga ka ua molia e le soli kula fongo Mo ai me se o soli kula fongo makuia e a fo e la fa fongo mai al me mawa e nga le ua kupu ka ko ai me se la le tulanga le ala il mawa lungo o le alo io Samoa le fo ila na sao ai le tato se tasi o tato loia salo i sili tui loma slate na tō fia vea ma whaamasino o leo lua i sulu lima whaamasino soltu la fono matanga i laulangi ele i filifilia i sao se whaamasino mai New Zealand ma Australia pofiti ai ngā le ko kasia mai Pacific mai singi ka mai ako
Malia. Le langa ve tu lo manero ni slate. A them famasino nga ale la langi meto sol tu la fono e loma. Ia le officer tu to. A kango o ele tu na. Anga fa pe kupul menga a o le sa mo il kaimir ne. Ini finia se chokako. Malia. Mai le tulanga mau e la le na. Le o i tato. O se luma fatu pui fale. Luma mau e le o i samo. Maro, pe eu to e whawhangu mai tātou whaasoa. Ia, o lea ua taritonu, ia ua tari whurofio ngai pesili sa fofoina. Ia, le ngata fo ia, sa e pisi fwere yaso, e me se fwere tūlanga whaatatia i tū whainga, ia o whalao lao lava lea vanua te whewero pesili. Ia, o veire leo to le fwere whai mafunga tau mori fwere moto sa movi ingo le tua, manuia le aloa tu tātou fono. Todo i o le atele ne maka pesili. Ia wa lewa tu lai mene, ia wale iso to fi me tu tonu mene sa ma se ne mato lope sa i tu komite tupe. Ia no matu whanonu, ia wei le to i tonu komite tupe. Ale la sa i te fisosoani, wa ene me whare tonu, ia pe tu langa na iai, ia ale eise meo misi ta whatata noa. Lei na paua le mele le mwhaion tu e lango. Malia. Paua le mele e no ia ele cha pipi ia fa sa o me fa le kongu e kongu le malo Malia. fa sa o ma kilo lei tu la fono e tapu ai un to e sao ai mesha mengi o sot ku la fongo fa ngai ku pe ke le o fa kau paloka ma o fa valea tangata o tātou no umai tu malo. Menga lea e nganga ia i le vainga le. Ia koe wha fo ia sa mo le menga sa wai. Malia. Lea i se wha o ngā o ia mea. Wha ka wai paloka. Lea i se a fia o ngai kai o e karesia. A me se leo koe ingo le whakasa. Lea i se a fia e kulanga o le makua campaign ia sao mai se vaenga whao whai. O ngo le maua koe la kukupe. Mai o le nganga le ia makua o omi lo lomi i lalo. Ia o ngi koe sao me pi o whapea. Malia. Au fie matangata e la ke whapongai. E le mele a le a whainga e alu pere mele ma whaasau pere mei o le o mai o makai whaalala le whaasalanga o sui e la kou ke whaingi morianga o kanga sot kula whango ai mai se foi o le whaafefe o kanga mori mau. Malia. O a whea e umai la le ia koe ngā sori kula whongo whapenge. Malia. Whakula mai o ngai kai la ko ke kalia inga mea pi o e whai kokong. Ma whao ngā se se e pule ngā malu ali mwhai pule. No, i le le. A le nganga a koa ngā o le chapipi. Ia uanga i koe sao me pi o whapenge. E whakimo e ka i o Samoa. O le whaafefe o kangaka. Inga ia whaawawa e pēa ia me pi. Ma wala whaala kua au mai ai. E ke e ngai ka le lei ka ia le kumalo. Mai ka sor kula fongo. Lima kango ese. E mea al malo. E o mai e ka ila kung une.
Ini le. Pawanga o le nganga o le chapipi. Male anganga o le awhapea o ngā whai. I le anga iaku i le lumunga. Dia da. Aua ngai koe saongi me pi o whapengi. Dia da. E kaula muai kai o kare siam kai o ngu. Dia da. E leo ngu uma. E leo whai whia uma fo. E leo e kare sia uma fo. Dia da. E langa leo makua maku ya. E kako kilo ya. Ai mai so le sawi lunga o le whasala lunga. Sawi lunga le whasala lunga. Wa le mama. Le mama. Sawi whasala lunga. O la koe e mu whasolo a ko mai kumua i kau. I vai. Ia mawhisiri. E whaira kaimi o leo o. Wofi ngau mai wha fast. Ia whai whiau. Wale a mga ia kangakai e kua ia le kalesi o le kai e ko kongo e kalesi. Wale a mga ia. Wale a mga ia. Kai pela o salangi. Kai pela o meian kupui vailoa. Wale a mga ia le kangaka o le piko siri o nga. Maleang ma ia ka benga le tua na nga due pa ro e mambaru le tudu. Ole kusi leanga kusi o ka favolo. Ma ngai ai al kusi ngal kala angale e fakasa. Como mai o le loku. Ma filfilingo misionale. Ngā makua ka ngia ai le whainga kā i misi ia mai pelkangia o ngā kau whakongkongu i a whaiwhiau Samoa. Whaiwhiau a tātou. Whaiwhiau a kako. Le ngā o whamisiongale. I le mele o le kau ave o whiongale li. I le amia kongu. E alua ko kongoa e le whamaurua. E a meso ko kere lo o le akali o le kupu mai i. Ko kere lo o ngei o le kamai e kau le mariko. E whapenga whaira ko mea. O ngau mangere o kau whasi palaki. Ale kuranga ngā lia. E ko kele o mai kala il kala lei. Ai le ave sea le fa maulunga. E le o mawhai o mwhakai kai. I lo kakori. Nga whangau mai i le whalemangu. I nga ia maua nga auaunga le loko maulalo. Manira. Ia maleanganga wha makiwa kiwa. Ia whakaua ngā luanga. Au whakaua kupe. Kupe lava le ua whaka. Oa se o mai mea uma. Ia mai se ale mele o le laulau o lofa i luma. Kasi ngā me se kelea. O le makua ke enga o fio ngaleri. Awanga i loa li makau le me whai li makau ngaleri. Awa li lia le pū, ale mele o kupu wai li pū uma. E le kelo e kalisia. Ai la lafi kua o le upu fo i le tūmanga i whanua. E ai mankua mkua malosia fio ngaleri. La kou e whai al mera ngā, ne se mea koe runga i langi. Le o maua umai lalo la kou vi inga. Ma lia lava. Le aia ma se mea kasi o koe i runga. Ia. E ora vai lá o filme te si de mo focala. E ora vai o passa vadi fo. Ale. Passa va esse le
e se le tūlanga tū maulalo ngā venga le tua. E sa ma bali ni au ngā le tua. E o e mō ria se si. Oi. Wa me le tau le fo e whanongo ta māmati nā mātua. O le si me makanga. O le o mo pelau e ai whaile loko. Ai whaile loko i whamasinonga. Se al makanga i o ngā mea. E me fo ia ngā molia e le office o la whonga. E se le makanga o ngā mea. O le o ma pelau e. Whai mai loko i whalwhamasingo. O lea e ke e kula whonga. Makanga ngi mea whai. Ia watu nei lai o tu la fono, ia lawa tani mai tu la fono, ia mai foi la baenga, ia mai foi fatu langa, foi la to foi fanga fa vai. Ia ainga o malena, ande foi o mai tu sa bani foi ya. Am ia foi o foi te sita. Ia ele ai. Ai o le tu langa la ia la o le ai. O le ni ia foi ni. Ni la fonga faia. Le ko fai ni la fonga. No fa. Vanga na ngai fai se au ia e whai ngā luanga. Le whai ngā luanga e mga kuala. E le vale tangata. A lua kungi le ka vale fwoi le kaunga ka. E wa koe whanga wala kouia i la onga ave i ol whale mai. Rai whasingo singo lima kaka. E whape whenga whewa i ma o mai ngai ka maiki. Ai musu e whaisa sao. E le maka ngā i mea. Ka ke risi kau kala i ai. Ai o te manatu. Ia le awo ma. Kupe e le kua e whamasino e le tua. Mai le koe anga i eire i tapipi ngā mea. Le la e mō la tau i e sanga ke ke. E manatua. O mana whai le e le to e whai e le i tapipi. Ia se vanga nā o tō tō mai o tō tō mala o tō whai. Ona e le mwhai o na so loia tala whasol pito. E le ngai maka ngā. Mo, e de de. Le tūlanga la na e le koe whai e le tapipi nā mea. Ai o lea o ye leila le ku mau e o le whaapwa. Ia maro pe wa lana to e tau e la ofisidi fina le wo o ia ia ona ta pa so for ni a sa pa pe o ngarvenga ta tano o ngarvenga ia le vena e fa pe foi lai na mo dia foi su ta tano o ngarvenga ia le na fe mera ba nga dia ia abi i text vina di mo fai fa lai finga ring ala to e ngarvenga no vinga lai de ta tano la to pe fa pe ngarvenga o ta tano o ngarvenga ia fai o ta po kala Lai fa msino le tunu la fronte te sit fa mal vote foi pe sit dia. Ala le to ya e se sit. Alo. Wa fa mangalo nga be. Tai. Li to ya na ye se sit pawale me nga o nga ya. Inga ia mala malama se me. Dia da. Pawar nga. E leo ngi mea fo mea le malo. O mengi o la fonga o mea le akua. O mea le akua la ngau le malo si ai upua paulo. O le fo o mawhikala i ai su. O mea la o la fonga. Hina ngi mako mea. Hina ngi mea fo i lalak. O mea tau le atua. Maali la. E la ke fia whaalonga i se whaiwhau o la umai e leo se mea tau le atua. E o ka ua kulola e o fionga lele. Lea e malos ke le unga inga mea. Mo meo sauninga ne whai le tua. Kasi sauninga la e whamei polo. Sauninga umanei o sauninga na whātua le tua. Ma o le te iai e sala lava lato. Maaliela. Ia, o puna wha tuspaia. E leo se mea le tapipi, se mea kaulafo. O mea wha
si mta opsisili. Matan tu ven sa no la vai Yesu e fa manalo tu ya la tu li lon me na tu fai. Ya te lon e. O li umanga fina nei me. Yo te la me a tu no li umara malama. Ya de un fa mangalo Yesu ta ton fo de wa sa no. Ya fa umana. Ili ko yo ya ile chapipi. Ta. Alo. Ya tai nu ya ma pokalame me le fiona te si. Ia, o le tatou pokalame na mo nei e fiafi. Mo le atu fo le whaamalo ia te otou o paanga mo te Samoa vi ingo le atua. I ta whai fio nei ke lo pe lo mafuta mwhaafongafonga mai ai. Tai fo i te lo tau lo whaanga mo li mai le fionga tai sili. Ia e me se fo i o matangata whaafitai fo i mo tau whaamanianga. Ia e te le lava ia whaamanianga o lo mai la wa fionga i le tai sili. Ia me se fo i atu pa i o le vai lilingi a whaasalafa ta po e kuka ia le fo i whaafitai mai te lo sao ta ua. Ia o nis fo i o whaafitai ia ua te le na walo wa o ngā lo sao mo nei atu nuu. Ia e pa ngā lava lea e le iloa e te lo nisi o tangata ua ngalo te le o ngā ruenga ta ua sa e whaia. Ia e ui lea ia o lo sila le atua ia a talo pia tātou e le au noa whai mai e matua o le launga le nei aso, whaatai ai le apio fōlinga, whaapia fō i lunga o tātou YouTube, ia le mafuta mai. Ia ai ai fō i ia se upu ua le tau tamali i Samoa i lau whaafonga anga nei pokalame. Ia whale ia le whale o le atua lo fina ngalo e. Ma ngalo ai le au o nanga le mauta Samoa vi ingo le atua nei fō i pō. Ia mis fō i lātou o e ita nei pokalame. Ia mat fō i le avanoa ia o tau. Ma iei fo e whaitau tip-tipi ngā ata, matu i lunga o matou ata, e le a whaina, wa matua i matou au le iai lava, ma matua i matou mamaru, ai mese lava la ua fionga mamaru, matua i o mamaru ati li ai lava i tō mea o lo whai mai e ia matou nei. Ia manuia whai ngā malolonga nei po, ai e se si e a fio mai malanga mai i sini nei vai aso, whaamole mole. Ia pe mwen fasa o tai mai tātou pokalame e sinta mai a fila i titi lava. Ia e te fia malanga mai maoe nei vai aso pe a lea leola ma se maalosi. O le telefoni lava na telefoa le masani whaonga i Australia. Le whaonga mai tātou pokalame. Ia olo o momori mai fo ia lo whaanga o Endralii. I la wafionga tai sili, whapea fo ia mau salafa. Ia kua kele fo i o ko. Ia manuia lava whai ngā malolonga nei po. Tātou whelua i tātou pokalame le aso lua ai whaaso i fua ia Samoa. Papa, te amalesani, se I fesilia tu pela te iloa. Ae tali mai o le langi se wala, pele I o ela usamoa. Ua tuana ia tuawa, na tuva sao whaingata. Ele toe fia mana tua awasa moa I le polonga. Na fua ele atua papau le puna vai o lamo Samoa. Pehe ta pipi na tali o pua puanga. Ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai. Tuila e pa wa mali e malo, wa mali e o whaafetai. No so I fua tau tua mo Samoa uelo alo a tau sanga. O e o le toi utai a upu whai o Samoa mai le amatanga. E wila va ini fita, ua va e manua I le no foa
ai lava ia tasi o le roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota e le tau fa'ailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa ko tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi palo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele papufu asena tau olo tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e vi ia i le matai o finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei tā pipi e tau tailo tātou sa le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamuamua pea le atua o le a upengana e te tauai o le taua o moli atu le fa'afetai i minisita uma o le maota e le tau fa'ailoaina aua e ngangana o ngā luenga tele atina e ese ua manui ai Samoa ko tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi palo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia ele papufu asena tau olo tou afu i le palapala e sila mai le atua i loto tau tinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e vi ia i le matai o finanga lo whaatau sala ia mali e se i toe se usila sila le hei tā pipi e tau tailo tātou sa le hei tā pipi alo ia i o whaiva ia whaatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma whaamuamua pea le atua o le a upengana e te
taua I o le taua Le hei ta pipi Aloia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Sui whai ule uma o le hei ta pipi Palo tau tua E le ngalolo tou sao tau Mo se lumana I manuia E le paufua se na tau Lolo tou afu I le pala pala E sila sila mai le atua I loto tau tinga Samoa tula I mai Se I tatou tali sa pai Manuia o I o lima awa le melea A e vi ia I le matai Kou finanga no pa a tau sala ia mali e se ito e se usila sila Le he ta pipi e tau tairo tatou sa Le he ta pipi Aloia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Aloia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Aloia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Aloia I o whaiva Ia whaata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Ma wha mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua